líður rosalega vel í Háskóla Íslands. Það er ótrúlega skemmtilegt háskólasamfélag á öllu háskólasvæðinu. Allir eru rosalega vinalegir og allt mjög aðgengilegt. Það að Háskóla Íslands sé í fremstu röð alþjóðlega meðal háskóla, það skiptir rosalega miklu máli. Það segir svo mikið til gæði námsins. Það mjög mikilvægt fyrir okkar að hafa svona virkt háskólasamfélag, þar sem stundum svona merkileg fræði og sérstaklega sem háskólinn meðal bestu háskóla í heiminum. Og prógrafa frá Háskóla Íslands veitir mér aðgang að svo miklum tækifærum. Námsráðgjöfin líka mjög góð. Það hægt að leita aðstoðar með námsval og þær geta hjálpa manni með velja áfanga og hvert maður á stefni í náminu sínu.